Joël Bordo Martinez, directeur van de Interdynastie Sporthal, die is zijn belofte nagekomen na hetgeen allemaal is gebeurd te Pontbuiten. Toen hij daar de mensen wilde blij maken met het levensmiddelenpakket, heeft hij toen aangegeven dat de mensen, vooral de mevrouw die toen is gevallen, de seniorenburger, dat hij zou omkijken naar deze mevrouw. Er is een contract van 3 jaar met deze mevrouw gesloten en elke maand zal zij dan een levensmiddelenpakket van Joël Martinez krijgen. Maar ook met 20 andere seniorenburgers is hij eenzelfde contract aangegaan, maar dat dan voor een jaar. We zijn er geweest op Pontbuiten, de Apollo Hall, waar vandaag dan de mensen hun contracten hebben getekend en gelijk hun eerste pakket ook in ontvangst mochten nemen. Misschien u de druk bezig voor het want contract komt. Gisumana de contract dat hij? Wel, Isabi, de contract sami de bezig no de contract sami ben pramisi. Want de na afro sang ben fadong tijdens de mi ben bezig prata pakket. Ondanks aan mijn schuld mega fadong, maar mijn zorg aan gemeenschap, een totale samenleving, dat mijn mening aan alasma. En de trasma, sa kies van contract, sumana desma daar? Oh ja, bij bepaalde mana pont sang u sen mango onderzoek, loko sang abidri ching trawang nordese bong dem chine waka trawang taki, en mi firi tak mi mo ondersteunen desma dat ook toe. De one dat ik kies die wanyari langa, ala momim sorgu sa de musnyang pakketten zo. En sana inhoud van contract, saya kon overeen nanga desma? Overeen sa me kon nanga desma na taki yo kisa pakket voor me, die wanyari langa of 2 jaar langa of zo. Ja, meneer Martinez, saya kon overeen nanga desma, nanga saya sluiten een contract. Mensen, toen contract nanga desma die levensmiddelen, sade musnyang, maminego, sluit een contract nanga den fugo bij Gianfranco en Gucci en Louis Vuitton of Wagi of Sang. Dat dan taki mim sorgugi crossi sa yoweri. Say musnyang, me sluit een contract nanga bepaalde wangi wanyari, bepaalde wan den dame, sabe fadong, gi 3 jaar. En een maandelijkse bijdrage, sade kisi? Sana waarde? Wel, asano gonanga fa akos de. Maar telek no de. Voor a waarde sang mi olevert de. Gi afro sang abasana mi kanta kwa sang voor 2000 sadi. Isabi. Dus mami no mantak no de want akos os skomal. Dat no man potwa vaste bedrag belangrijk. Je moet luku sang afro kanyang. Want sang akanyang gi wamu. Maar if we go ook toe, in een contract dat ik een contract bij een contract de Sansamo Jeng, daar go gitrasma of serie gitrasma, dat contract heb brok op binnen 24 seconden. En aan momenti zou bij deze meneer Martinez was door wacht yogia interview, wees je mij waka konsukuyu, toch? Na herde asan go soja. Na herde go so maar me bardens maar omdat mi also wist van me do social. Mi also anof minangas mami also naf minanga mi gesen fumi de vrij min de temik moto na strati kon of na euro komik moto kon mi marus vrij maar no tu padre das mai kon skel ami pot dat mi no manteki en dat do fentak bordo were de mano were de if mi abon kantorem kon na kantor na mi abon bedrijf dem go dape of so ni dan moet je me bellen voor me kon afspraak maar also mi ne ontvangst mas manom kwam mi also naf mi rus mi je rus. Maar als je aan die stap TV dat je sluit een contract, als je morgen al benader je die contract. Smano man benader me na temi do mi onderzoek, a team do onderzoek to luku dat we ziet dat als dis de van nodig, dat we zetten een contract dat hij. Maar hoe de bezig na een landelijk pakket ook toe, zou de bezig voor pratigi ala den districten, de 10 districten, abe go en fasi van obem go. Maar us dong makandra na a team fu abop en u shitak na disna fasi sang omuso charen waka en
no abo antra systeem voor kan make den sma kis den pakket moro shuti en u probering ba en u shitak ay gobung. Ja. Ibida je verontschuldiging no verlees ik ba ook tot op social media, meneer Bordo. Maar ik denk dat abe de bedoeling ade dat abogoso. Dokono mi weri fu aksi shori mino kirisma. De masan kirisma refine go aksi shori tok de tak de no kiri. Isabi mino kirisma mina ye mi wan ye pa follow. Isabi. En da if ala yuru mim kongi shori le kwa chinengre mi ko fuga fa worto shori pa. Asanda tane angire kidens ma wagi doro wisna misrefi mi wan watraf dringi. Mi si wan diro tank doro face mi port. Maar doe alami uiterste best voor kan vinden. Dus mijn man blame no one's man. Mijn carrière chaos. Dus maar zij tak den sanda. Ze zijn allemaal jaloezie. Na de man zijn vernietig ka contradictie. Na de man dat de tak den sanda. De man zijn pora contradictie de NDPR. De man zijn bankroet ka contradictie. De man zijn met no de next no de in a contre. Levensmiddelen no de. De man zijn met alle centrale bank de tap 000. Na de man dat heeft de sanda te taki. Isabi. Maar die rembe go teka contre 2010. Abe shuti tok. Dat hebben actie nog 50. Dat want dat hebben wan clara money. Dan no herde vice-president Euroko. A regering sans donja ne Euroko. En die pe Euroko ne zeiden met den ja contre zo eerder weg. Zeiden de no wakti augustus. Zeiden de no charugo na VVV. Want toen de tijd, als ik het goed heb, dat 2005, dat a regering DC be gona VVV ala lesi de be gona VVV zelf na IT negi semi setele me go no i absestin sai de no gona VVV omdat i sabtak i bankruta kondre i sabtak money a kondre na money moro you know man pay man sai leni ala den gebouw i serie tek om money pot in de saka ano tak den sorga folok na money dati dan de semman dati event takia san no go order na disi we mi kan tagi den mi kan tegi de no permis don jatak a bolof tofu abob uno ben bolof a folok tak wo go prati paket data no abodule f abob data na fisi dat ano assisting sa wang as desma ben taki den pramisi sa umeki ma om dat one noodgeval de NDP failliet a kondre en da ufen taki o musiepi want to smaya meku yepi sa uman yepi meku langa u anu gope umalanga en Grandland is er voor doen sang ook toe in een situatie die ze want die sabitaka a lockdown de tenanga 18 dat we doen sang maar mine spang nanga tupadrai als ik bijvoorbeeld min doen een interview daar tupadrai sorry wat voor digitaal is dat ik mag geen tijd voor bepaalde dingen man kode ernstig aan sorry mi kirisma mi vernietig sma libi mi roof one day mek den konanga den bewijs mi gonna rector one day. Agi mi 30 tak mi go so baka mek de go onderzoek. Ef mi ab den probleem dati. Dus mi no kan ala lesi ko shori mi no fornita ka kondre. Mi no faita kondre potso. Ano mi parte i faita kondre bankruteng. Wis om en belofte mi meki oli prijs bo sakana nga disi. Mi mag omdat mi saptak mi kan doen. Ma afasa i pota kondre no. Dan mus charen ko ta balance baka fo su kan tak eden sandi sodu. Tu padrai Ronnie Brunswick en Santoki. Met de man stop voor trillen de lip man kara regering dis ning. A regering dis no pota kondre dis so. An a regering dis met Paramaribo es sungu. An a regering dis met ala den districte es sungu. De san dis met dekaba. Ano a regering disi meki ala san diri meka kursi tu padra ya akuse gwaloktu. Akus be heik ba madema be owen an omdat de be wan go na verkiezing fosi da kous be jompo gwe. Mano no adeso. Isabi, de stere taxani bepaalde sma, de sma voor dat 16 zetels. Morobo san sami abiftagi u lib apartheid, san failliet a contradictie NDP en kon sluit je aan na ABOP. Kon sluit je aan na apartheid, san no denanga corruptie. Kon sluit je aan na apartheid, san sukufukan a contradictie kan de tap balans. In 2010 samen na den soort di dibri soort man disi de NDP man disi di de sabtaki abob no denanga fufuru sani dat de man lus abob de man wan wuro komor want alasan sa de bedu mi voorzitter be jam den tak nooit aan lucht politieke topvergadering be jam en den tak ne asandis no lukt boutesa maar die de one de sani de fufuru fu kan door 26 zetel en de mega brei voor tra politieke partij
sang de tap balans de parte mi no wanka parte no wande man broko ala den part de tra parte ma fe ya pena na abop wande no man broko omdat den parte dati de abi de eenheid en abop de kan do sade wani nooit de obroko abop omdat abop no de regering voor corruptie sani mi kan tegen you mi voorzitter abi wan ati voor lobby voor jepi social smapotisma isabi voor do social woroko en na sem stroom dati Brunswick suta Charles na mi sei mi bere en mi besmet nanga social Brunswick besmet mi nanga social voor do social woroko ama lei mi op sinds mi abi 9 jaar mi tananga mame luku des voetstap van man sama idu na wan man tego na eng akang taxolesi emi eres pami no wan yere next maar je gaat niet weglopen au kari kombaka somide so ama lei mi op mek de man NDP bigi denki de sandati want a money sa den fufuru de no tede gwe nangen de no charengwe tede gwe jaw libi ala san fu gron tapu na ja ay tang da meku libi bunanga usrefi na gron tapu meku no chanter makandra you chara konde tiari langai for niteken wori mo for da is to rustig in wa oku if na soibe loba kondre ino bogo teki eind van de man ala moeie tek money isabi maar ala eind van de man de mij tek money pota de saka met 10 vinger met 10 vinger is schoon helemaal schoon mine tek money mine rij vrij wagi mine rij gratis olie omdat mi wana kon de contact balans baka tu komi oso yesheng me libi vrij maar mine denk if mi wanta oso ja ala san wo libi gwe wo dede gwe libi one day meku yepu serefi meku join makandra me gron tapu sa no wayu eden naki meka money no launo da tras my krei na sony point na pond na winti wai na nikeri koroni sara maka marawe na bofa sirinamo ma kondre disi na de top de top 20 sta place fu gudu ma we pinaso desma fu no man lafu de no man prisiri meku abi prisiri me desma fu abi prisiri en fuja eutu desma san stem di a regering disi en metaking desma san stem di abob dem geniet ook toe voor abob want de abba vertrouw en de potens tengi abob dat de man geniet daarom mek une mek grap we yepi petoma en te we prati paket une luku of you na industani you na one jowo you na snesi srana man we gi paket san aben fanoro en you san aben bung no kon teken want herdi de na McDonald herdi de na Hesdi herdi de na Rupram herdi de na Papais ye bayo men dir san herdi de na Mole Shopo e bay Gucci e bay Bohico Boss herdi de na in All-Star e Shopo matoki wana paket. What for nonsense is that? Liba paket gi den potisma mek den teki mek den yang. Like family de ja alas man no love me. En mi sabta alas man no love me en mi no wan alas man love me too. Want if alas man be love me, dan mi bab 51 zetels. Maar abob no vind 51 zetels. Dat kan no alas man love bor. Hierbij kan ze dan tekenen. Als ze Wie gaat tekenen? mevrouw Francis, ze gaat akkoord, ze heeft alles verstaan toch? Gaat u tekenen? Of die dochter of wie? U gaat zelf tekenen. Alsjeblieft mevrouw. Je tekent dan bij hieronder. Hier. Hieronder. En ook op die andere. Even. Ja, Ja, u hieronder. kunt wel doortekenen, is wel hetzelfde. Hetzelfde. U bent even zenuwachtig, hè? Ja, maar Komt niet dat. goed, U komt kunt goed. wel, het komt wel goed, houdt u tijd. Tekent u weer hier. Is wel hetzelfde. Houdt u tijd. Ja. De directeur zal nu even ook samen tekenen van het salon. Ik heb mijn eigen pen hoor. Oh ja, de golden pen. Foshi mi giasani ma bon sanf taki, sabi no taki langa. Mi denk 1 week geleden, of 2 weken heeft mi abenboom. Dat we de basic party pakket.
En anobeko eke fabe musgo omdat bepaalde man op de holiday na den COVID maatregel. En de nobewan arki ook toe sami bij taki. En waardoor ben kisha opdracht tak ben gwe en u korei gwe baka data laatste wagi. De man kon broken mino sasa kom sa. Misref na social media me taki fadom. En mi breiti dat omentas ma kom miti you. Den cha pakket gi you. Maar anobem de sotaki adim koya fosi dem saptaki potisma de ina blok. Maya alasan bung sas macha kon gi you. Mami esor you taki sondrai mi de alibi ainden 3 jaar jara meti kan contract nanga you fu kan sorgu fu you say mus nyang 3 jaar langa alamung inaf go na wenki if go by sani if go boli alinak nomo im gebruik de sam fi you wan I fi take a serie of party mi koye en stop a contract me I doing fu samai sani sensatie of sang me doing omdat mi na wan social boy mi gwenti epi sama mi se fi abi wan matu isabi en mi ne me krap nanga ma dat tide mi tampu ya tide fu teken on contract nanga yo fu kan solugu fi yo di ali langa eke fa me solugu fu ta sama okto eto wan lesi anafu sama isani mi kondwen ma mi na wan social boy asama san lay mi op ade boken na unu na fi Brunswick en a leer mi fu ye pita sama en you na fu bless mi family pia gado opai mi baka na verwachting fu no asma gimi no an compliment takia bodo do an bunsani a gado mi doen bungi mi an doen bungi sama en me begi ook to gi you fi de gezond de gusontu ay ni ala den di ali sama ngai ti kena offering kom si ataki inom siki inom janga stress in de gusontu fu kan geniet wan pisi fu mi ay ni agon tapu di jay ni no changa da timba bifta Wel, lek feit taki bordo. Mama. Namens mijn moeder zou ik de heer Bordo willen bedanken voor alles en zijn notitie dat hij genomen heeft. Ik ben blij dat hij dat gedaan heeft, want ja, als je op straat loopt hoor je van alles, maar ik heb mijn standpunt genomen om niet te reageren op wat men zegt. Maar ik zeg, is niet meneer Bordo heeft mijn moeder laten vallen. Ze was gegaan, er is gebeurd wat zij niet verwacht had. Dus ja, dat is het. Maar ik ben toch blij dat hij notitie van de situatie genomen heeft. Iedereen bedankt. Bedankt voor alles. Iedereen. Ik bedank iedereen. Mevrouw, want van daar mina wan ogi fu wan sama. Mi nooit ki wan sama van tampoya. Ala meeting ana mito finga school. Isabi meeting finga de king. Maar ik denk ogi daarom mitaki am de gusontu, am de kakiti. En alla den diali sauti kena contract ja so kan de gusontu kan de krakti fu kan geniet wan pisi fu Bordeaux. Sabe ye astati. Wis mianga yo ana famille mafu libis ma fasi mianga ya famille wa mianga ina wan sana man da me ko join makanda mi amu chanteri mi am den ko gifi e me bibi taki gado okibi yo de gusontu ka kiti e me bibi taki chadi ali do kan wa follen ka fen presi baka. Thank you. And today anagi wan wat ik want to contract ook to nang want to tapotisma ook to ma yukisi amo hiwang yukisi diali de tasma sameti kan nangading na so wanyali ma yo migi diali omdat me okoli mi broko helemaal bijna mi bon stop alla pakket sani dim sia doti mi boko tem taki down na ekta mi down helemaal mi down gidesma sabi japejo ma ga sama sameke mi mo fi broko no wasma no defu kon opoipo adoti alasma e focus tapu nyanyang sawo gwelibia sawo konsia ma yusan fado nape e fu be lasi that's why uda ma be tampo yaso ma me bi gaduga antangi tak next no do you and me bibi taki yo de guson to yo de kakiti.